で、しまうか。で、よし。Das Mino und Tandese. Ja, Lebi, sag ich. Vorne aus. Soll ich sagen? Ütleme nii, et see ei maksa näppida siit. Ja nii, et ütleme. Kas tuu olla? Ma ei ole 22. Kolm teeb ära. So far, yeah, so now. Kas? Kolm on täis või? Hakkad juba ära vesi, aga ma pole ka nii nool. Tere! Pane see kinni.